Ta parse ku awe e polítikonan di Boneiru a bini pareu pa mustra sosten na Minister Presidente Mike Eman, pasobra un rato despues di salida di e lider di partido MPB, ata e lider i dirigentenan di e partido UPB a yega Fort Zoutman pa tambe saludá e polítiko ku mas voto na Aruba ku ta den un welga di hamber. E promé motibu ta pa pone nos ta partidonan ku ta partidonan ruman no djawoki di tur tempu i basá riba esei ki ora ku nos ta tin un doló na Boneiru Mike ta tei pa pa ta huntu ku nos i awor aki nos ta kere ku ta nos nos deber di ta akinan pa sostené sigur pa sostené den e lokual ku ta pasando akinan kaminda ku Hulanda gewoon riba su so ta disidí di interpretá konstitushon na e manera ku e ta deseá. Anto nos ta kere ku esei no ta bon. Klaramente Boneiru a hasi un eskoho ku te ainda mi ta kere den dje, ku ta eskoho di bira parti di Hulanda, ku tambe den dje nos tin basta diskushon, tabata tin basta diskushon, I lo sigui ku basta diskushon pa e interpretashonnan di esei bira interpretashonnan ku finalmente ta kumbiní Boneiru. Pero e lokual ku a pasa na Aruba, ku tur rèspèt ku tin sierto kosnan ku por ta Hulanda ke mira otro, pero e manera di hasiel aki no ta e manera. Aunke ku Boneiru ta forma parti awor komo un munisipio di Hulanda, tòg e lokual ta sosodiendo awe einan no ta straña nan nada. Ta un forma di proseder ku Hulanda ta bon konosí p'e na Kòrsou, na Boneiru i desde siman pasá tambe na Aruba. Tin tres polítiko ku den último, ban pone binti, trinta aña a demostrá loyalidat i apresio pa reinado i bo mira ku un pa un Hulanda a buska moda di likidá nan, ku ta defuntu Minguel Puriey, mi persona i awor aki Mike Eman. Mike a tuma un posishon hopi, hopi, hopi pisá. Ta un posishon ku ami di miedu di dje. Pasobra tu posishon ku por hasi daño na un lider ku bo mester di dje pa kaba bringa e guera aki. Dus, pero mi no ke duna mi opinion di pakiko el a tumele, pero mi ta kere ku pueblo di Aruba mester di dje pa largu, anto ku ta bon pa su evaluashon bon, buska moda di para esaki. Pa por dialogá i yega na un solushon pasobra asina aki e no ta sirbi ni nos ni Aruba pero sigur no Hulanda pasobra Hulanda kuminsá mishi ku e snar e e e movishon ku bo mester tin di konfiansa i si bo pèrdè konfiansa den un ku otro difisil pa bo hañ'el bèk. Parse ku tin mas gobernantenan i polítikonan di nos islanan ruman ku tambe ta na kaminda pa Aruba pa topa ku señor Mike Eman i pa pone nan mes na altura di e último desaroyonan rònt di su protesta kontra gobièrnu di Hulanda.